Tidak mau membicarakan cerita itu. Kami adalah orang-orang Lamalera. Kami menjelajah lautan untuk paus besar. Saat minyak ikan paus menjadi sumber penerang dunia, Anda pasti berburu paus juga. Walau dunia menghina perburuan ini, namun kami masih di sini. Dan kami adalah yang terakhir. Maaf kakak, ada Sunika. Oh, Timur tunggu kakak datang masuk kita. Ternyata hari balai, masih hari lain. Mana kakak pun kita tak main-main. Jauh-jauh kakak datang, ada pun jawaban. maaf kakak, ada Sunika. Oh, ada Sunika. Kakak gaya lambat, ada suruh dia. Kakak gaya lambat. Beberapa waktu yang lalu, saya tiba di sebuah desa yang jauh di timur Flores, iaitu Lamalera, desa pemburu paus yang sangat istimewa. Saya menempuh perjalanan yang amat panjang dan memerikkan untuk ke sini. Terbang dari kota Jakarta, merentasi beberapa provinsi dan menghabiskan masa berpuluh jam demi cerita tanah Lamalera. Saya ketemu Pak Abel, seorang Lamafa yang menghambakan seluruh usianya pada tradisi berburu ini. Bagi mereka, paus merupakan berkah yang dikirim untuk menjaga kehidupan dan kelestarian budaya Lamalera. Masyarakat Lamalera merupakan keturunan Bedonia, para pelaut yang datang dari Sulawesi Selatan lebih 500 tahun yang lalu. Penangkapan ikan paus bagi orang Lamalera merupakan satu ritual yang agung. Bagi mereka, paus merupakan hadiah yang besar dari Tuhan. Ini adalah adat dan budaya turun-temurun yang dilakukan secara tradisional. Saya berkesempatan bagi melihat sendiri ritual dan tradisi berburu paus yang telah lama dilakukan oleh masyarakat Lamalera. Perasaan saya bercampur baur ketika pertama kali menjejakkan kaki di atas bot yang digelar peledang ini. Saya masih skeptikal akan tindakan yang dilakukan masyarakat Lamalera terhadap hukum alam. Namun saya percaya keberadaan saya selama beberapa minggu di sini dapat memahami sedikit sebanyak perihal pemburuan yang mendapat tentangan dari dunia luar ini. Peledang atau dalam bahasa Lamalera dipanggil pelahu raya dan akan dihuni oleh 8 hingga 12 orang pemburu. Mereka terdiri dari jurumudi, pendayung dan seorang lamafa. Lamafa atau juru tikam merupakan nadi utama dalam pemburuan. Nasib sesuatu pemburuan itu tergantung kepada kecekapan dan kebijaksanaan seorang lamafa. Saya dibawa oleh Pak Abel menggunakan perahunya dan hari ini suara dari Tuhan mengatakan seekor sperm whale atau dikenali penduduk lokal sebagai kotek lema bakal dijadikan sajian untuk 2,000 orang penduduk Lamalera. Benar sekali sangkaan Pak Abel, seekor kotek lema dan lumba-lumba betul-betul berada di hadapan bot kami. Inilah saat-saat yang saya nantikan, melihat sendiri Lamafa menjalankan buktinya sebagai pemburu paus demi kelangsungan hidup. Peledang yang saya naiki hampir beberapa kali hilang kawalan dan berpusing tanpa arah. Hanya dengan sekali renjaman, tempuling yang dilempar tepat mengenai seekor lumba-lumba. Saya dan teman-teman beberapa kali terpaku memandang sesama sendiri. Saya akui, ini bukan visual yang biasa dilihat. Biarpun lebih 15 tahun saya berpengalaman menjadi aktivis alam dan lingkungan. Ini pertama kali seumpamanya. Namun saya percaya masyarakat Lamalera punya alasan dan jawapan tersendiri
untuk mempertahankan kebudayaan dan adat mereka. Hanya selang beberapa minit, kotak lema yang diburu kini mengenai sasaran. Bagai tidak percaya, sperm whale sepanjang 40 kaki dan seberat 35 tan berjaya ditewaskan. Paus sebesar ini cukup untuk menampung bekalan makanan mereka untuk tempoh 1 bulan mendatang. Menurut kepercayaan, seekor paus sudah cukup berkah buat Lamalera. Saya masih lagi tidak percaya yang saya juga turut membantu dalam misi pemburuan kali ini. Sesuatu yang tidak masuk di akal logika manusiawi. Namun inilah istimewanya Lamalera. Kita harus menghormati adat, budaya dan kepercayaan asal mereka yang telah mereka anuti sejak ratusan tahun dahulu. Ibu-ibu dan anak-anak kecil Lamalera telah setia menunggu seawal dari pagi lagi. Hari ini adalah hari yang berkah buat desa Lamalera. Seekor paus gergasi telah tumbang untuk dipersembahkan. Ini adalah keramaian buat seluruh penduduk Lamalera. Paus yang ditangkap akan dibahagikan ke seluruh warga desa, yakni kira-kira 2,000 orang penduduk. Dagingnya diibaratkan sebagai sebuah persembahan kepada ibu-ibu tunggal, fakir miskin dan yatim piatu, yang mana golongan ini akan memperoleh bahagian daging paus terlebih dahulu. Setelah selesai pembahagian kepada golongan ini, sisanya akan dibahagikan kepada warga yang lain, termasuk saya sendiri. Saya juga tidak terlepas untuk menerima bahagian saya, biarpun saya hanya orang luar. Inilah konsep berbagi yang diamalkan oleh masyarakat Lamalera, konsep sama rata dan sama rasa. Hasil kajian pemetaan saya terhadap struktur geografi dan bentuk muka bumi Lamalera mendapati kandungan ultisol dan gambut yang rata-rata memiliki tingkat kemasaman yang tinggi menyebabkan tanah di Lamalera kurang subur untuk bercucuk tanam. Oleh hal yang demikian, hanya dengan berburu paus dapat melangsungkan kehidupan sehari-hari mereka. Warga Lamalera menganggap paus sebagai anugerah ilahi. Mereka tidak dibenarkan menangkap lebih dari 20 ekor paus dan tidak sesekali menyerang paus muda ataupun paus bunting. Ini adalah aturan turun-temurun dan melanggar aturan ini, yakni mereka percaya musibah bakal dihadapi oleh seluruh Lamalera. Kami menangkap ikan palsu itu dari tradisi. Kalau dari negara-negara lain untuk merusak kita punya ini, kami pertahankan untuk kami punya tradisi ini. Oh, kalau pemerintah pusat dan daerah maunya ini mau konservasi laut ini, tapi kami nelayan Lamalera kami tolak. Kalau mereka tekan melarang juga, kami juga tidak mau. Kami mempertahankan kita punya budaya ini. Sama Bapak Dari kecil itu saya dayung dulu. Dayung habis saya maju ke depan. Habis sekarang saya jadi juru tikam. Sepanjang pengamatan ketika saya berada di sini, warga Lamalera merupakan masyarakat yang sangat taat kepada pegangan agama. Majoriti dari mereka menganut agama Nasrani dan mereka tidak dibenarkan berburu paus pada hari Jumaat kerana Jumaat adalah hari buat Tuhan. Oleh demikian, seorang lamafa tidak boleh dari lelaki sembarangan. Ia harus dekat dengan Tuhan, seorang yang taat beribadah, penuh dengan kesopanan dan berani. Disebabkan itu juga, setiap proses pemilihan lamafa perlu melalui proses upacara adat Lamalera. Kini saya memahami apa yang cuba disampaikan oleh masyarakat Lamalera pada seluruh dunia. Banyak nilai-nilai kehidupan yang saya ambil dalam perjalanan kali ini. Nilai yang sudah pudar apabila dibandingkan dengan kehidupan di kota-kota. Akan selalu saya ingat cara-cara Lamalera dalam menjalani hidup dan memperlakukan orang. Apa yang terjadi di perairan Lamalera ini membuktikan kepada kita kepedulian dan kesedaran akan alam yang lestari mampu melahirkan kehidupan yang dinamika antara manusia dan alam.
Sebuah keadaan yang harus diapresiasi dan terus terpelihara. Aku ingin pulang pada mula malera. Kepada orang-orang seperti Pak Abel, Stanis, Marta Lontang, Sonter dan semua orang yang mahu berkomitmen untuk melestarikan alam di suaka perairan Lamalera inilah, kita harus berterima kasih dan belajar bahawa satu tindakan kecil mampu melahirkan perubahan yang sangat besar. Apa yang kita perbuat pada alam akan kembali kepada kita. Inilah yang menjadi jawapan mengapa saya berada di sini. Kerana di tanah Lamalera inilah saya mendengar suara alam yang dicintai masyarakatnya. Kulihat lagi lama pagi tengah lautan, mengambil kiriman Tuhan, ikan paus yang kami tunggu-tunggu. Oh, bola malera, piring matahari. Oh, bola malera, piring matahari. Aku rindu mamaku dengan kara di atas kepala.